uqshawq-awr nae uqcif nymr aryamq keuvni nawr jawr nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Miqyaer-or, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar mae laer nawq-eu dawq aertaq-euq lof-aer, aqjeq keuvle teurle lawr khawfni Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-awr ni nawr gar mr mae laer ngaqma jan ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, yawshaef sar nawr ngaqma nae tsov nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nymrcif car jaceuq maqaer, yajawr sawr jaev jeq maqkaq, Miqyaer-or, ngaq ha ma daefzir-anr lavshuq saflar-eu jeq, maqmuiq maqjav jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr-euq meuq nae taejae ma. Nymrcif aryamq heu danqbae-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer naeq ma. Yawshaef sar nawr ngaqma nae tsov nae saeq naeq siq nae dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nawq-anr hawmawr nyani, nuima pannaeq lar, nawq-anr hageuf nyani, yaerbof pannaeq lar, nawq-anr gaqnya ni, Yeqsur panmaeq lar, Yeqsur panmaeq lar, Miqyaer jawr, Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, tsawrhaq jav mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawq hawr-eu ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawq hawr-eu nae gaq-eu gar hawr ma. Ngar-awr paw nae yawshaef bimawr naeqlaf, tsawrjeuq paw nae nawq uvlanr le-awq. Mqtav deuq paw nae nawq-euq saflar bi-eu, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Miqyaer jawr, Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, tsawrhaq nya mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawq hawr-eu ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawq panmaeq naeqlaf-eu gar hawr ma. Shawr mae, shawr mae, Miqyaer shawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer shawr mae. Shawr mae, Miqyaer shawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer taqguv dae, taqguv dae, ngaq nawq nae jawr ma, ngar taqbaq, ngar nawmaf Miqyaer pyeuf ma, ngaq nawq-anr ghaq bi-awr nae, ngaq cawba-eu ma, ngaq nawmaf hawpir-awr, ngar cawba naeq-eu ma, ngaq nawmaf hawpir-awr, ngar kakhof naeq-eu tiqpov siq, taqguv dae, ngaq nawq nae jawr ma, Miqyaer gharduq-ni, Miqyaer gharduq-ni, ir-awr tsaq nar ler. Miqyaer gharduq-ni, Miqyaer gharduq-ni, nuijan aqdan bae-awr Yeqsur lof-aer ir-awr, Miqyaer gharduq-ni, Miqyaer gharduq-ni, zaqngae keuvni maeqtsaeq-awr ir ma. Yeqsur gharduq ngaq ir ma. Teunav tser pyaev jav-awr, yawoer tser pyaev jav-awr, maqmuiq jeq dawqtawv, maqmuiq jeq dawqtawv, aqdui ir-awr maqnaq ler, aqdui ir-awr lavsawr yuf-ir tiqpov tir. Miqyaer gharduq-ni, ir-awr tsaq nar ler. Miqyaer gharduq-ni, Miqyaer gharduq-ni, nuijan aqdan bae-awr Yeqsur lof-aer ir-awr, Miqyaer gharduq-ni, Miqyaer gharduq-ni, zaqngae keuvni maeqtsaeq-awr ir ma. Yeqsur gharduq ngaq ir ma. Teunav tser pyaev jav-awr, yawoer tser pyaev jav-awr, maqmuiq jeq dawqtawv, maqmuiq jeq dawqtawv, aqdui ir-awr maqnaq ler, aqdui ir-awr lavsawr yuf-ir, aqdui ir-awr maqnaq ler, aqdui ir-awr lavsawr yuf-ir. 3 Yorhaq deuvma 1 deuv-aq 11 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Ngar zawr gaq-eu cawq-or, yawdoer jeq-anr taq hawgeuf taq dzawgeuf, yawmuiq jeq-anr taef-aer hawgeuf dzawgeuf-awq. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqmawr haw-euq tsawrhaq mae. Yeqsur ngar cawba lar-eu mae. Maqshir tiqzir ngaq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar khof ma. Laqkhaq bawr naeqlar-awr, daefzir dawqbyan naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu Miqyaer yawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlar-awr, ngaq baoq jawrluf ngae, yamshaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkawr khawf maqmya, mawqlof-eu jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer yawmuiq-awr, yamshaq ngae cawba laf mae. Aqjeq mirnae ngar mrlaeq khawfni, Yeqsur ngar-anr gaq laf. Ngaq byaev lar-awr ghawqshaq shaq-aer jawrluf ngae, Yeqsur ngar-anr cawba lar mae. Maqshir tiqzir ngaq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar khof ma. Laqkhaq bawr naeqlar-awr, daefzir dawqbyan naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu Miqyaer Gharduq ngae, yamqshaq ngae, cawba ngaeqlar mae. Maqkawr kawr maqmya, mawrluf dzer-anr ngae ngaeqlar mae. Miqyaer jawrmuiq-awr, yamqshaq ngae cawba lar mae. Sanqpaq-or, ngaq-euq maeqshi dawqbyan naeqlar-awr, yaqbaq-awr jawrluf mae, yamqshaq ngae cawba ngaeqlar mae. Maqkawr kawr maqmya, mawrluf dzer-anr ngae ngaeqlar mae. Miqyaer jawrmuiq-awr, yamqshaq ngae cawba lar mae. Jawrmuiq-awr, yamqshaq ngae cawba lar mae. Guiqlanq tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar ghaq maqcaev le ni, Miqyaer-euq zanrdawq dzardziv nyiq-eu mae. Guiqlanq heu-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kadzaq-eu armawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kamq aqshar jeq nar sanrlar-eu mae. Aqcawq ardanq tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir taqpuq lof-aer dur-awr, jaqlaer nae yabi baw byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawkhaer maqsaq muiq nya. Guiqlanq heu-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar ghaq maqcaev le ni, Miqyaer-euq zanrdawq dzardziv nyiq-eu mae. Guiqlanq heu-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kadzaq-eu armawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kamq aqshar jeq nar sanrlar-eu mae. Aqyawf kamq aqshar jeq nar sanrlar-eu mae. jeq yamawr-eu la. Tiqghaq-iq maqaer mawfnya-eu, narhaq-eu dawq ghawqmyani jav-awr narhaq mae. Shaqzaq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf jeq noeqtmq taq lof-aer maqnya maqnawr. Aqgar nar shaqzanq zaq mawr khawf ni, nar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngaq Yeqsur ghoe-awr nae gar aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, nar maqghoe daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrcan tae ma. Shaqzaq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf jeq noeqtmq taq lof-aer maqnya maqnawr. Aqkar nar shaqzanq zaq mawr khawf ni, nar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngaq Yeqsur ghoe-awr nae ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, nar maqghoe daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrcan tae ma. Aqkar nar shaqzanq yamawr khawf ni, nar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngaq Yeqsur ghoe-awr nae ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, nar maqghoe daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrcan tae ma. Nar maqghoe daefzir lawr nae-awr, Yeqsur-anr janrcan tae ma. Haleluya! Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, maeqhu paw ngaq ha maqcan davni ngae tiqjawr, yawmuiq yawdoer aqjox-aer lof-aer khawf ni, Miqyaer nawr ngaq ha maqnae jawr nae, ngaq ha maqdaef sher-anr Yeqsur-anr jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer maeqhu paw li geur nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, ngaq ha maqmyav pov ghaq baqbaq jeq javlar ngae khawf ni nawr-aq lafkhoer ghaq zur-awr nae, Miqyaer-or, nawr hawtsov taq nae daef davlef nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yawshawr saflar-eu guiqlanq huiqma nae nanr nae ngaq ha maqnae jawr nae maeqnaeq tsov naeqlaf guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq khawf ni Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or nae, nawq yawshaef khanqsaer dawq nae ngaq ha maqdaef sher-anr nawr yuf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nymrcif aryamq heu danqbae ghanr jeq arsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer aernaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer lafkhawf taef jaceuq kar-eu lawq. Yawqha navluf nuikar nya mae de lawq. Tiqjeq kawrsar navmawf nya saqlaq saqlaq ma deuq-awr lawq, oqshoe car ghae dawqcar heu deuq lawq. Dawqcar pardmq heugar jav maqsiq. Dawqcar pardmq teu jav mae lawq, ki ghawq bof-anr taq-awr nae tiqdmq-anr 100 baf-a. Aqba saqlaq ma burdawr yurdir nmr nga lawq, teu tiq hmq-anr 100 baf-a lawq. Dawqcar 218-aer nae 2021-anr keuvni-eu dawqcar dawqtawvluf teugar anr jir mae arlawr. Ki khawf boftaq-awr nae dawqcar aqgeu bymr laer lawr. Yawqjeq nav anr jir mae arlawr. 1100 baf. 2021-anr keuvni anr jir mae. 2018, 19, 20, 21 lawr. Nymr aqda saq-awr nae bofdov taq deuq dawqtawvluf anr jir mae arlawr. 200 baf laq? 2022-anr keuv laer janr mirnae 200 baf tov cav ngar khawf cawqguv ir mya lawr. 2018, 19, 20, 21, 22 ngeur nga ngeur-eu 2022-anr keuv jav nga arlawr. Teugar jav mae arlawr. Nymr nar arlawr aqkar sanqbof jawrgar le-anr ma arlawr. Saqlaqma burdawq-anr bae lafkawr taef-aer nae hageuf kar-eu arlawr. Saqlaqma burdawq-or ไลฟ์สด le de laer aerlar arlawr. Mrcif-aq, ไลฟ์สด le de laer aerlar nga arlawr. Irkanr paw jawr deuq yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Arjeq ngaq naeq-aer aqkar sanqbof dzaw nya mae arlawr. Nar heugar bala tiqsiq tiqpov-eu khawf dzaw le nya mae de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf ทบทวน lar maqngeur ma-iq. Heudmq de heudmq. Heudmq arlawr. Mawrjir maq-or, sanqbof myavpyawq tiv, Tivmorseq-or kirtav tiqpov beular siqle-or. Tivmorseq maqler kirtav-iq lor. มาเล่นกีตาร์ ทำไมไม่ฟังเลย Mawrjir maqlor sanqbof myavpyawq tiv. Ok, aqduimaf tiqpov guihaw ma ma-aer lawr. Aqba caqda laer lawr. Tiq nyiq smr. Ha, ir, ja, ka, la, ma, na, or, pa, ka, la, sa, ta, ur, wa, wa, sa, ya, za. Ya, ya laer gui mir-a lar aqduimaf lawr. Ok. Khoerjeq lawr, a, e, i, o, u heu ngaq mawr nar, aqcawq pawnae nar saqraq laer ya aer nga lawr nar, aqduimaf-eu dawq nae nar, nga ter laer nga lawr, nga ter, nga ter bof teq, nga ter bof dzmq laer ghae lawr. Arlawr heu ทบทวน lar ma arlawr, nymrcif heu ทบทวน ghaq nae บทที่ 5 nawr aqduimaf บทที่ 5 gar lekeuv taq-iq de arlawr. Dawqcar tiqpov car ma. Siq. Aqba caqda er far ja, tiq nyiq smr. Aqba caqda, ha ir, ha ir ja ka la ma na, or pa ka la, wa wa sa ya. Aqli deuq, aqli deuq. Aqba or, or pa ka la sa ta wa, wa wa sa. Aqbur deuq, aqbur deuq. Tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer. Aqba caqda, ha ir ja ka la ma na, or pa ka la sa ta or, wa wa sa ya. Aqciv lafkawr siq, aqciv lafkawr-eu. Aqba caqda er far ja, ha ir ja ka la ma na, or pa ka la sa ta or, wa wa sa ya za. Ok. Ur hae, aqkar sanqbof-aq heumyav mawr jav taef mae. Jir mae. mae. Heu gui nya nar gui nya jir mae. Yawnya lawr aqduimaf lawr. Ok, ต่อ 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 หน้า 2 หน้า 2 ทบทวน lar ma de arlawr. Heujeq bala heu siq hawr-eu oe-eu deuq jir ghawqmya ghaq jawr mirnae lawr, heu siq hawr oe-eu deuq laf baqdir naeqlaf sher. Or, heu siq hawr oe-euq lawr, heu siq hawr oe-euq, ardanq bae pov oe-euq, guiqlanq huiqma de arlawr. Teumirnae ทบทวน jeq pyeuf ma lawr. Nawmaf jaeqnan oe gar-eu deuq-aq yawnya mirnae lawr. Ok, ข้อ 2 nar, heujeq หน้า 2 arlawr. Bofdzmr gar bae haw-aer ma arlawr, sheuq aqduimaf aqbaq tsaqdaq beuq guiqdzeur maqlawr. Nyiq toeq nyiq-eu gar bae de, heugar arlawr, daqter bofdzmr tserbof laer taq nga, daqter bofdzmr tserbof arlawr. Tiqkawv lof gui kar-eu, tiq nyiq smr, byaq, dzaq, ghaq, khav, myav, nga, nya, pyaq, shaq, tsaq, tiqpov siq. Byaq, dzaq, ghaq, khav, myav, nga, nya, pyaq, shaq, tsaq, tiqpov siq. Byaq, dzaq, ghaq, khav, myav, nga, nya, pyaq, shaq, tsaq. Nawmaf taef-aer tiq nyiq smr. Ok, haeq gui nya jir shaw. Ok, ทีนี้มาที่หน้า 3 หน้า 3 sanqbof myavpyawq smr de arlawr, smr, saqlaq deuq bae lawr. Aqkar sanqbof nar, nga ter deuq laer taq nga, nga ter arser. Nga ter. Aqjeq mirnae nga ter nga arlawr, dawq bipyeuf larni gharduq nga ter heulof nga. Khoerjeq uqshoe aqduimaf nae aqba tsaqdaq laer khoer yur nae nga ter naeq-aer lavgawf nar dawq pyeuflar nga lawr. Arlawr, ba aq ba, ba aq ba, ba baq bar laer ghae gui maqlawr deuq haq lawr-awr, heulof-aer pyeuflar nga arlawr. Ok, teumirnae heu arcuiv ทบทวน lar ma de arlawr, dzawpov lar ma lawr. Aq, eq, tiq nyiq smr. Ok, tiqpov siq, mqmaq laer maqngeur lawr, mq laer lawr. Aq, eq, iq, tiq nyiq smr. Uq, mq. Ok, aer, aq, amq, tiq nyiq smr. Uq-ir laer-eu-awq gui mya. Awq-anr laer-awq gui mya lof, jeq jeq laer-awq gui mya. Jeq maqnga lawq. Ok, gui par lar siq. Aer, aq, heu nar bof dzmr deuq nga lawq. Tserbof tiq nyiq smr. Aer, Ok, เจอปัญหาละ Oeq, ok, uir, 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 ciqdui aer sher, cirluir, nyiq uir, jav mir-a lawr jav-eu dawq. Awq, teumirnae uir, ไม่ใช่ oq-ir oq-ir maqjav nar. Maqngeur-a lawq. Tiqpov par gui ma siq. Aer, aq, amq, anq, tiq nyiq smr. Uir, ok, ok, ok. Nar arlawq, ternanq terghanr nar beu heudeuq nga lawr. Aqduimaf yawbae aqkar sanqbof yawoer deuq nar beu terghanr nar laftav haeq laer kawv dav mae lawr ngeur mae laq. Ternanq nar lafov haeq laer kawv ka taq-awr, terghanr caev nar laftav jav gar nae mof tsanq-aer, ternanq caev nar lafov gar nae mof tsanq-aer nar jav mae lawr. Khoerdeuq par-euq lawr. Khoerdeuq sanqbof armawr yur pyeuf-euq deuq aer ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq heu arciv haeq laer haeq laer ja shaw mawf nya arlawq. Irkanr paw jawr nae haw-eu deuq khawf ngeur, heugar jawr nae haw-eu deuq khawf ngeur arlawq. Khanqgmr aqkar sanqbof heu arlawq. Ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr jawr aqkaqzaq uiqle-awr, tiqkawv lof-aer gmr nae aqkaq sanqbof heugeuf ma laer maeqbawq bawq-awr ghawqmya pov bawq-awr nae janrdov laf-euq jeq pyeuf-a. Arlawq, nar janrdov laf-euq heu-aq, arjeq aqduimaf-euq aqda Pawrluv lawr aqkaq sanqbof janrdov naeqlaf-euq ghaq jir ni sarpawr ga-awr aqyawf ghaq lavpar-awq laer aer-eu baqda mirnae, aqyuif aqtsu deuq nae aqkaqzaq-anr sheuqghae deuq nae lawr uiqler nae gmr-awr yurdov-eu jeq pyeuf la. Arlawq nar, ghawqmya gar aqjox lof ja law maqkaq แต่ความจริงคือแบบนี้ Arlawq aqjeq mirnae aernar, aqjox-aer paq nga, yawqjeq navluf lawr พัฒนาการ yajav mirnae aqduimaf aqkaq jir ni lawr พัฒนาการ yajav nga laer aernae haeq heu janrdov jeq pyeuf la. Arlawq tiqghaq nae taef-aer noeqtsaev-awr bidov lar-euq maqngeur ya, khoerjeq-eu dawq heujeq dawq laer heulof maqngeur-a. Khanqgmq laer teumirnae kurdov-aq de arlawq. Teumirnae arlawq ternanq, ternanq nar aqgeu mawr nga nar คิว lawr, ka laer aer ma lawr oeq aqduimaf. Terghanr nar beu, la khoermawr lawr, a khoermawr lawr arlawq terghanr nar, tercaev nar ตัว V arlawq, terkaf nar ตัว F arlawq, terkhav nar ตัว X laer nga lawr. Aermawf nar ternanq nar ตัว ka lawr, aqduimaf aqkaq pawnae nar ka laer gui maq lawr. Terghanr nar la arlawq, tercaev nar wa laer lawr arlawq, terkaf nar fa laer lawr, terkhav nar sa laer heulof geuf maq de arlawq. Yawjeq majeq, teryeu nar beu, ba, pa laer boftaq nga lawr gar. Ternanq nar beu, baq, paq laer. Terghanr nar bar, par laer heulof boftaq nga lawr. Nar tercaev nar beu, bav, pav laer lawr. Nar terkaf nar beu, baf, paf laer lawr. Tercaev nar beu, bar, par laer heulof boftaq nga lawr arlawq. Tersar aqjox dovlar laer yawjeq majeq janr taq-euq arlawq. Ok. Dzawdeuv ngaq, aqduimaf dzawdeuv ngaq-anr le ur ma บทที่ 5 nawr. Yawkawr de, yawkawr de. Heudmq-aq tiqhaer lar-aer nar dzawjir ma yawnya mir-aer, aqduimaf yawnya, yawnya mur uiqler taq-euq gar lawr. Ok, dzawdeuv ngaq, dzawdeuv ngaq. Dzawdeuv ngaq guiqdzaw dzaw-eu laer sher. Tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer, tiq nyiq smr. Ngar aer lof-aer aer caw naeqlaf de. Dzawdeuv ngaq guiqdzaw dzaw-eu. Ok, tiq lafkhoer de, tiq lafkhoer, daqter-anr ghoe-awr guiqdzaw-eu jer. Daqter-anr ghoe-awr guiqdzaw-eu jer. Daqter nar aqgeu deuq-a siqnya ma. Ngaq mawr khoerdeuq lawr. A, e, i khoerdeuq lawr. Khoerdeuq daqter arlawq. Ok. Ba, gar bae de. Balama mqcif bya. Tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer, balama mqcif bya. Ba, balama mqcif bya. Tsawrhaq yawmyaq mir-aer jeq nya arlawr. Tiqkawv lof-aer maqgm lar nya nya nymr jeq-a. Ok. Haeqgar ngar jawrgar hawlaf sher. Yawqghaq navluf ngar jawrgar hawlaf arlawr. Pav pawqjawr deuq ngar jawrgar hawlaf de arlawr. Mawr maqlor sanqbof myavpyawq tser ghoeq. Tser ghoeq, tser ghoeq. Ur, jeq mir-anr ngong saef nga dur-a. Ngaq nae guq ngaq lar iqbax sar pyaeq ma arlawr. Sanqbof myavpyawq tser ghoeq, tser ghoeq. 19 นะคะ Sanqbof myavpyawq tser ghoeq mawrjir maqlor. Ok, danlar nar dzaw ma de. ปี 2 ปี 3 deuq beu guinya dzeur-euq mir-a cuiv maqgui nya yageuf ngar-awr. Aqnyir deuq-anr maeq gharduq-awr. Ok. Ba, balama mqcif bya. Ok, aqduimaf heugar ba laer heumawr baeqter gui-awr, balama mqcif bya laer gui le ma-awr. Heugar aqjox siqlar nga nar, ba aq ba, la aq la, ma aq ma laer nyaef gm taq nga lawr. Teumirnae balama laer dovlar nga lawr lawr nar, mqcif bya, mq tirnanq mq, ca iq terkaf cif laer heulof siqlar nga lawr lawr. Mirnae balama mqcif bya arlawr. Ca, carcaqzaq lafnoer saq. Ngar gui lof-aer gui de. Tsaq, tsar tsaqzaq lafnoer shaq. Daq, darhae ma bawluf-a. Ok, baqbaq gar nae tiqkawv lof-aer gui ma ma-iq. Tiqnyiq smr, ba, bala ma, mqcif bya, tsaq, tsar tsaqzaq lafnoer shaq, daq, darhae ma bawluf-a. Or, haeq lawr. Tov nya-aer ma, tov nya laer. Tawq, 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 tawq. Ga, gaqlaqzaq tsawrganr myaq. Ha, hageuf ma sanqpaq nga. Ga, gaqlaqzaq tsawrganr myaq. Ha, hageuf ma sanqpaq nga. Ja, javghaq khaq pyaq ngae dzaq. Ja, javghaq khaq pyaq ngae dzaq. Ka, kadzaq yamq yaerghanr yamq. Pafgaq gar nae tiqkawv lof gui ma, tiqnyiq smr. Ga, Ur, hae. Nya-aer ma nya laer. Ok, lar, larluf-a gar taeq nga. Ma, marheuzaq puiv jaf dzaq. Na, narhaq yawq aqyuif dawq. Pa, par geuf ma yawmuiq nga. Lar, larluf-a gar taeq nga. Ma, marheuzaq puiv jaf dzaq. Na, narhaq yawq aqyuif dawq. Pa, par geuf ma yawmuiq nga. Ok, la ma na tiqnyiq smr lar. Ok. Guiqnya mya, guiqnya mya. Saq saq guiq mya le. Ok, saq, saqlaq ma yawnya nga. Ta, taqja cawq maqngeur dawq. Ya, yama zaq muigar gaq. Za, zazeur-awr ngaq shaq nyaef. Sa, saqlaq ma yawnya nga. Ta, taqja cawq maqngeur dawq. Ya, yama zaq muigar gaq. Za, zazeur-awr ngaq shaq nyaef. Ok, saq gar nae gui ka lef ma, tiq nyiq smr. Ok, aqduimaf khoerbav nae guikhof laf ler ma de, 19-anr nae sanqbof myavpyawq 19-anr nae de. Arlawq, sanqbof myavpyawq 19-anr nae bala ma mqcif bya gar nae lawr. Ngamaf zaqdeuq lawr, heu bi gui-eu javle le. Nar yawmaf ha-ir lar bala ma mqcif bya laer guigur caw mae ta. Carcaq yaq lafnoer shaq laer aer laer guigur caw mae. Aqduimaf jir tov yar gui lar nga. Ok, bala ma mqcif bya tiq nyiq smr. Gaq, gaqlaqzaq. La, na, saqlaqma, Ur, yawqha yawqha lafkhawf taev nae sher. Tov nya aer ma, tov nya laer. Ka sanqbof maqgui nya gar guv nya ler nga laer aer-awq mya ghaq lavtaq ja. Taqpar guv ka nar gui nya lar dzeur maqle, nymrcif nae nar gui nya lar mae nawr. Arlawq. Ok, tsawrpov-aq, bofdzm gar bae ir ma de, arlawq, nga ter bofdzm gar bae lawr. Byaq, byaq, byaqdzanr ma, yawbaer nga. Dzaq, dzaq haw yawq kuir mae nawq. Myav, myav nuima hawlar nga. Nga, ngaqbawq law caevbyov shaw. Bya. Nawmaf taef-aer maqngeur, ngaq jir uir maq lawr. Ngaq nar jeq mirnae uir nga nar, ngar ghaq nar lawr. Ngaq bawqlaw caevbyov shaw laer maeqnaeq nar, ngaq-anr gui caw deuq ngaq pav daeq caevbyov shaw laer gui naeqlaf ler. Ngaq-euq oerjeq lawr, sanqbof dzaw yaq deuq zawr nya. Arlawq, aer-awq tov-aer dzawdzawr-aer dzaw nya mae arlawq. Ok, byaq, byaqdzanr ma, yawbaer nga. Dzaq, dzaq haw yawq kuir mae nawq. Myav, myav nuima hawlar nga. Nga, ngaq bawqlaw caevbyov shaw. Ok, nya, nya khanq-anr guq, dae khanq-anr caw. Awq, maqngeur nga siq, nawmaf taef-aer yabi gui nga. Uir naq-awq, uir naq-awq, taqpar. Aqler mae, byaq, byaqdzanr ma, tiq nyiq smr. Heugar hmq taef-aer jeq khavlar nga dui. ต่อนะคะ ต่อนะคะ Nya, nya khanq-anr guq, dae khanq-anr caw. Pyaq, pyaqlar-a, yanr paq nga. Sha, shar dzaq ghaq, yawshaq zaq. Tsaq tsaqler ngae yawmuiq mae. Nya, nya khanqguq dae khanq tsawq. Pyaq, pyaqlar-a yanr paq nga. Sha, shardzaq ghaq yawshaq zaq. Tsaq tsaqler ngae yawmuiq mae. Ok, nya, tiq nyiq smr. Ok. Kha, khaqdzerzaq janbaw taq. Gha, ghaqler ma, ghaq anr nya. Kha, khaqdzerzaq janbaw taq. Gha, ghaqler ma, ghaq anr nya. Ok, nawmaf gui-awq kha. Tiq nyiq smr. Ok, heuba nae gui ma de, byaqdzanr ma yawbaer nga aer gar nae par gui khof-ir ma arlawr. Nawmaf taef-aer. Tiq nyiq smr. Nya khanq-anr guq. Or, nya mya, nya mya. 26, sanqbof myavpyawq 26 le. Guiqguir ma da, tiqnar gui ghaq nar tiqnar guiqguir taef-a. Laer maqgui nya nya siq nar gui pov gui pov-awq jawr ma-anr aqduimaf arlawr. Aqmeq. Gui nya larni gharduq le arlawr nyiq lafkhoer de. Nga ter-anr ghoe-awr guidzaw-eu laer aertaq ngaq de arlawr, nga ter-anr ghoe-awr guidzaw-eu. Aqkaq ma yawbym nga. Ershir dzaw nargawr law. Irma nawq oe caw yawq. Aqkaq ma yawbym nga. Ershir dzaw nargawr law. Irma nawq oe caw yawq. Tiqkawv lof-aer aqkaq ma yawbym nga tiq nyiq smr. Ok. Or, of yawq tiqkhaeq dawq. Uqduq kawf yufkhav mawf. Mq khoertav mqdmr jav. Or, of yawq tiqkhaeq dawq. Uqduq kawf yufkhav mawf. Mq, mq khoertav mqdmr jav. Or, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ok, jai tiq taf de nyiq tser yaef. Awq, awqlar ngaq pyav dzaq ma. Aer, aernaeq yawq ngaq-euq dawq. Euq, euleuma sheuqgheu la. Uiq, uir yoer nya maqngeur nga. Awq, awqlar ngaq pyav dzaq ma. Aer, aernaeq yawq ngaq-euq dawq. Euq, euleuma sheuqgheu la. Uiq, uir yoer nya maqngeur nga. Ok, awq gar tiq nyiq smr. Ok. Anq, anqdzaq yawq taqpar dawq. Oeq, oeqlanq ma ciqka la. Iq, iq iq manr danr diq ganr. Aqir, aqsaqzaq zaq taiq tsawrhaq. Anq, anqdzaq yawq taqpar dawq. Oeq, oeqlanq ma ciqka la. Iq, iq iq manr danr diq ganr. Aqir, aqsaqzaq zaq taiq tsawrhaq. Ok, anq, tiq nyiq smr. Aqor, aur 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 aqkuiq kar-awr. Aqor, aur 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 aqkuiq kar-awr. Aqmr, aqlizaq amq laer dzaq. Aqor, aur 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 aqkuiq kar-awr. Aqmr, aqlizaq amq laer dzaq. Ok, aqor gar bae tiq nyiq smr. Or, yawnya mya, yawnya mya, yawnya mya. Jeq-aer-eu yawnya mya. Aqba nae gui khof ler ma de arlawr. Awq, ba lawr, aqkaq ma yawbymr nga gar nae lawr. Aqkaq ma gar nae gui khof ler ma, aqduimaf aqkaq ma taef nuikhanr cuiv shir lar taef arlawr. Aqkaq ma yawbymr nga jer. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aq. Mr. Awq. Aq. Amq. Yawqnya mya, yawqnya mya. Haeq laer janr ma. Khoerpav nae gui khof laf ler ma. Bof tir har tanr bof laer gui jir ma-awr. Dzawdeuv ngaq gui jir ma le. Aqdui pyaeq-aq gui nya jir nar dzawdeuv khof gar bae le ur ma lawr. Sanqbof myavpyawq 19-anr nae bala ma mqcif bya gar nae lawr. Bala ma mqcif bya laer gui ma de. Sanqbof myavpyawq 19-anr nae gui ma de arlawr. Mawrjir maqlor. Mawrjir-euq ngeur nar tiqkawv lof gui ma. Ba, tiq nyiq smr, ba. Ur, lafkhawf taev nae saer yawqha yawqha. Yawqghaq navluf tersar gaqlar gar dur mir-a le ngaq. Teumirnae yawqghaq navluf gui nya nga laer laqkhaq caer lar nya-eu arlawq. Khoerjeq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-anr arciv ya cawba naeq nga. ngaq-euq myavnuiv สายตาสั้น na le. Teumirnae par naqliq jav khoer maqmawr lar, armyav laf byanlar maqsiq. ยังไม่ 9 โมงเนาะ ตอนนี้ 32 อยู่ใช่ไหมคะ โอเค Tiqjeq dzaq-anr nar maqmawr lar heu yawmuiq nya de, aqnyir deuq-awr lawr, ngaq-anr haw laer maqsiq lar beu-aer nawmaf teumaer ngar maqsaq dawr beu-awr. Ok. Heujeq lawr. Heugar heumyav deuv laer dzawlaf-euq ngeur nar, maeqhu paw jav heu-aq ถ้าเราไปสะกดไปฝึก guinya lar mae de, arlawr maqshaq yar. Yawqha dawq mirnae lawr, ghovshaw-awr yawawq mir-a. Arlawr maqgui nya nya laer khawf haeq laer gui dzawr-aer nar guinya lar mir-a. Arlawr, dzawdeuv kof gar bae ir ma mae tiqpyaq arlawr. Dzawdeuv kof gar ir ma. Dzawdeuv kof de sanqbof gui dzaw dzaw-eu laer nga arlawr. Ok, aqbar gar haw-aer lawr. Aqma, aqda, aqma, aqda, ma, da. Ok, haeq tiqkawv lof-aer gui ma, ngaq naeq-aer maqgui caw ni. Ok, lafov lawr, lafov lawr, tiq nyiq smr. Aq, ter nanq aq, la aq, ter kaf laf ngeur nga lor. Aqlaf, ok, aqlaf gar bae haeq par gui tsaf ma, tiq nyiq smr. Guinya mir-a, guinya mir-a, laf laf lar laf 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 ir mir-a de. Nya mir-a, nya mir-a. Haeq laer bi gui laer dur lawr. Aqlaf, aqlaf, aqda aqlaf, aqma aqlaf laer bi gui paq nga dur lawr. Aqduimaf laer laf laf ir-aer mir-a. Uqshoe ngaq nae gui lof-aer tiqkawv lof-aer gui ma mar-iq tiq nyiq smr. Aqlaf. Ok, ok, ok. Ok, aqgar aqlaf yawtir gar bae lawr. Ok, สองแถว ข้างบน yawhuiq mr-aq ngar gui naeq nya. Aqlaf laer de. Nar aqduimaf nar aqlaf, aqda aqlaf, aqma aqlaf laer gui lawq de. ตกลงเนาะ Ok. Aqlaf gui-awq. Yawawq mae laer dur-aq par shaq laf ler. Tiqpov par-aer maqsiq, tiqpov par-aer maqsiq, aqyuif aqnyir deuq-or haiq gar. Heumawr-aq ngar gui mar le, heumawr-aq, heumawr-aq ngaq-anr bi gui naeqlaf-awq. Nar heumawr nawmaf gui naeqlaf. De, ngar aqlaf laer gui-aq nar nawmaf jir aqlaf laer ya bae nga-awq. Mawr mir-aq. Ok aq, เป็นอันเข้าใจเนาะ Tiqpov siq par laejae lar ma. Aqlaf gui-awq. Tiq ngeur-aq ngeur-ir mir-a. Ok, irtsaf ma, irtsaf ma. Irtsaf ma siq de arlawr. 32 aqli. Ok, aqli tiqkawv lof gui ma mar-iq. Aqli aqlaf gar nae gui ma de. Tiq nyiq smr. Aqma gar-awq aqda laer gui, aqda gar-awq aqma laer gui gui-aer lawq. Tov maqngeur paq le, aqma aqma laer gui paq-awr. Haeq tiqpov par gui siq sher, aqli-euq aqlaf gar nae baqda aqlaf-anr keuvni tiq nyiq smr. Ok. Nyiq dawq tiqdawq de, lar-a laer gar bae nawmaf gui de, aqma lar-a, aqda lar-a gar bae de, lar-a. Ur, Ngar jeq jeq bar siqjar nya. Arciv yawmar mar gui naeq lafsher ma. Aqma lar-a laer lawr. Aqma lar-aq, da lar-aq, li lar-a laer maqngeur-a lawr. Ghawqmya ghaq gui nar haeq laer aqtiq jeq paq gheu tsaf-eu tsaf-aer manr lof doer nya teu. Teumirnae yawmar mar laer, aqma lar-a laer, aqda lar-a laer lof gui ma-awr. Lar-a, tiq nyiq smr. Lar mya, lar gaq nga laer lar mya. Ok. Lafov lawr, maq laer boftaq gar maq. Aqma maqlar-a laer gar gui de, tiq nyiq smr. Armir. Ngar armir laer gui ghaq nar nawmaf aqli-euq armir laer gui de. Ok. Armir. Aqbur. Nyalar mya, nyalar mya. Nyaef-a. Aqli armir-anr nyaef-a, tiq nyiq smr. Aqpiq. Aqbur aqpiq maqlar-a. Aqpiq-euq armir. Aqbur-euq armir lar laer gui-euq-a tiq ghaq na. Maqngeur le. Aqbur armir-anr diq-a laer nga arlawr hmq nar. Ok. Saqlaq. Aqma saqlaq ghawr-a. Aqbur saqlaq ma. Aryuif saqlaq. Aqpiq saqlaq ghawr-a, tiq nyiq smr. Ka, aqpiq saqlaq. Ok, aqpiq saqlaq ka gar nae tiqkawv lof-aer tiqpov par gui maqsiq, tiq nyiq smr. Aqduimaf deuq-aq yawawq nya ler. Ngaq-euq zaqdeuq-anr maeqnar le, saqlaq heu jir ni ya tiqbav naeq-a. Aer, saqlaq nawr saqlaq maqngeur laf yuf laer ghae-awr narhaq lar beu daef. Maqtawr ngaq tiqbav haer khaq-awr nawq. Saqlaq heu aqjeq-a laer aqjox ghae-a laer lawr. Nar saqlaq ghawr aqjox ghae-a laer ghae, ya tiqbav naeq nga yawfma nar coer, ya zeur-awr ngaqshaq nyaef-eu laer aer mae lawr-awr aqduimaf-awr khoer jir ni maqsiq nya nga. Tawr ngaq tiqbav haer khaq-awr, nanqsaev deuq lawr. Nar heu aqduimaf deuq ghanrcae nae, haeq heulof ghae-awr dawq heu ngaer byov jir nar mar-aer jir mae. Aqduimaf lawr. Arlawr. Ok. ต่อไปนะคะ yar. Aqpiq yar-anr ir-a. Aqpiq yar-anr ir-a, tiqpov siq tiq nyiq smr. โอเค ต่อไปนะคะ naqpaf, aqpiq naqpaf nar-a. Da aqma naqpaf maqpuq-a arlawr. Aqpiq naqpaf nar-a gar nae tiqkawv lof-aer gui ma de, tiq nyiq smr. Aqda aqma naqpaf maqpuq-a. Naqpaf nar heudeuq mae-awr. Nar heugar lafkhoer danr-eu heu nar naqbyoe laer-awr. Hawr mae-aq, nar heu dawqtawvluf-anr naqbawr laer-awr. Caer mae, caer mae. Heu tiq hmq taef-aer myav myav zmq puiv-anr taq-eu nya-awr. Naqbawr naqpaf naqbyoe laer ghae lawr. Mya. Ok, caer, caer. De, guijir gar nga maq-awr. Bof bof tir haw ca mawf lar. Caer, aqda caer ka-ir-a, tiq nyiq smr. Aqda caer tsaq laer maqnga, car tsaq. Aqda car tsaq nar-a, aqma car tsaq maqnar-a laer de, heubar caer laer gui lef mirnae lawr. Heugar caer laer gui mir-a lawr lawr. Car laer nga de. Aqda caer ka-ir-a, tiq nyiq smr. Ok, aqbawr de, aqbawr, aqbawr caer lawf-a, tiq nyiq smr. Aqni yawqma mya, yawqma mya hmq nmr-a. Bafpu, aqli bafpu nar-a, tiq nyiq smr. Ok. Jav ghaq. Aqbawr jav ghaq. Nya-eu laer-a. Yawqghaq navluf nya mir-a. Arduq nar yawqghaq navluf nya mir-a. Ok. Heujeq irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq arlawr, nymrcif heu navni naqtawq ma de arlawr, arni aqduimaf lafkhoer jawr deuq-aq nymr aqduimaf arciv civ ja sawr-eu jeq jav nga. Arlawr teumirnae, nuisawq cif lor nuisawq nan lor laer khawf nae irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr kurcawq ma arlawr. Ngamaf naeq-aer yaerbof tiqkawv lof-aer dzaw taf-awq laer lawr. Arlawr teumirnae, heugar jawr-eu aqduimaf deuq nar arcuiv bisiq bigaq-eu jeq khawf jav-anr arlawr tiqjeqpaq ja sawr-eu jeq loq nga aqduimaf lawr. Arlawr, nuisawq nan guiqlanq dawq yamaeq-eu deuq laf bafdir naeqlaf sher.